Imana y'Iburasirazuba. Haleluya. Haleluya. Imana y'Iburasirazuba. Aba bantu bavuga ngo turasabira ngo basogirisa. Utubwirize bitwa. Pastor tugiye kuzina. Pastor azobwiriza ejo. Cyangwa aratubwiriza. Kubw'imbabazi z'Imana ni umuvugabutumwa wasengewe. Uraza kutubwira Asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. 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 Kama mimi ukati nisilimani. Bwana asifiwe. Imbaraga z'Imana ziratirutse. Haleluya. Ziratirutse. Nyari. Komeye kubera imbaraga z'Imana ziratirutse. Mana kwame. Bwana asifiwe. Turasohoka kandi baravuga ijambo ry'Imana turavuga. Ngiye kuvuga ibintu bitanu. Yego. Nyamara babwirize. Badusigira kakayira nyine. Turetse abagenda. Haya kwa tugeze.
Uko katika kashamba. Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pongezi kandi. Haleluya. Yesu ananiongoza kati ya safari. Bwana asifiwe. Kandi musame tumenyera. Igihe cyose wabonye twatangire hejuru. Na umucuranzi nawe uzamufata. Ukajanaga natwe. Ariko iyo kiri hasi kawo gutarafatwa neza natwe. Zufatwa. Umucuranzi ntarezerwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaliimba tuwe ngo Yesu ananiongoza katika safari. Haleluya. Muri urugendo turimo Yesu ni uzidushoye. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ureke tuwe nk'abaririmba kubera ko ndabona kino gikorana nisha abaririmbyi n'abayumbi. Kandi kandi president w'abayumbi suko bafandi natekereje kumwa ngo mbareke muhabuke muririmbe naje ni baranisha ariko ganisha ugomba kujimbere sibaza bafese nishe ugomba kujimbere twabara mukanuka. Biyanganisha abashitsi mukomere baramubanje mukomere mwihaga banyira n'umwana muremeke imitima basanze nakomeye. Amen. Amen. Komere cyane mwiyagana abashitsi mwese mushitsi mwumve ko dukomeye. Amen. Atukuzoye. Haleluya. Atukuzoye. Haleluya. Ntabwo musomaniya cyane kandi ngafata umwanya kabiri Imana ngo mana gasenga ahantu bagase kabiri Imana ngo nkomeze mu rugendo nkomeze muri iki gikombe murabizi ko zampagara hejuru yanyu kandi ngo mutaka ngo mwihaga kandi ngo revera kandi zamasha narabaye ngo mukiriyo niyo ngomba kuririmba kurusha iyindi misi yose mwaje mufite ifaranga mwaje mwariye mwahase mwazajije abana benshi mufite ibintu bikomeye mukazana ingabo turashima Imana kw'Imana tugiye neza akaba arimo mwumva k'imbaraga ariko wanasifiwe. Urugendo rutugeze abantu bakana mu gikombe bakicara bakifata bakumva kuko baremerewe bakumva kuko wanasifiwe. Haleluya. Nukuri kw'Imana natekereje ko turatuja mu ijuru kandi naravuze ngo jewe mutabazi uganje jewe uganje kandi natekereje ko mbaje mu ijuru mbona ko nta mahimba afite yo kubabwira ngo muhumurike. Amen. Nimureka se nimushake muri natekereje mwese ko muzotaha mwese mukagenda mwese uko mungana gasigara mu nzu nyine kamenye uburyo twipanga muri kino kibazo kamenye uburyo duhumurizanya twebbi kamenye uburyo tugomba gusenga kamenye uburyo tugomba kubana n'Imana ikamenye uburyo yaraje. Haleluya. Magize se ukuko nyine muraririmba ejo muririmbe nabikarikiga mu mawazo yanjye bangu wipeza nabikarikira ndavuga ngo nsanga mwese ko mugana mwese muzotaha haho zosigarana nyarwa muzo sigarane n'Imana. Amen. Kabara kubera ijambo twavuganye na Revera Gasambo mu gitondo. Amen. Twavuganye kuri telefone tubaka basenga none ni mukigiye kimwe tujyanye aha tujyanye hano twadusenga mu gahembe tuva aha ngaha turagenda tugera hariya hari Imana yavuze ku rugo ko mwene gusa abantu tibazi dufite amasezerano y'Imana ari yakomeye. Amen. Amen. Ibi byose uko musanga biri hano mutima waje. Amen. Amen. Tunza mwamubona tuwe ngo Yesu ananiongoza katika safari. Wanasifiwe. Amen. Kwa tunataka leo. Imana nitumara pastor gusabwirize ahubwo duhumu. Amen. Pastor gusaraba ngo duhumune nitumara twaragahumuje. Niko korosa gusakatu ariko turaje. Muririmbe gurishinga. Bwana sifiwe sana. Kadutange haleluya kugira ngo ariko Bwana sifiwe. Ya mukobwa ni munini. Usari umunsi yavutse. Usanga nawo muri quartier bose bataranje kureba ko yavutse. Ariko reba umunsi tumuherekeje aherekejwe n'abantu bangana gutya
biri ibirori vyiwe vya nyuma reka tube nk'abatika. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Isi ibada kizindi ngo bagume babwira abantu bamugire gutya. Iyi ni ibada ya Irene ya nyuma. Gusa isa nagira ifaranga gasubira agakoresha mu munsi wo kwibuka. Nuwo nguwo. Ariko tugiye gutanga haleluya nitumara tusine dusezere mwene data. Haleluya. Haleluya. Abafite mikrofone ni mufate gira tube twatanga haleluya. Abantu bayikora turuboneza. Bwana sifiwe sana. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Mungu mwenza mikrofone tuwe twatanga haleluya. Amen. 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 Haleluya. Ntukashe. Kaya twari tumeze. Apana zile. Yes.
wari wagiye. Amen. Amen. Sinsiga amasaha bavuze reka bakuru. Amen.